Motor hilang. Motor hilang. Orang punya duit pisan ini. Motor gue gade aja kali ya. Mat, Mat. Mau kemana lo? Mau beli layangan. Lu nggak ada antar banget malam-malam beli layangan. Kenapa? Pada ngepek. Kaki gua pada nginjek beling oke. Emang lewat sini lagi. Orang mau lewat situ apa mutar gua? Lah, kenapa? Lu biar di kata anu aja, biar di kata lu, biar dilihat lu. Dilihat-lihat. Lu nggak tahu gue lagi puyeng apa? Galak gue nih, puyeng mana? Enggak, dia tak bisa benda gua pergi ya. Mat, sini dah bentar dah. Kenapa, kenapa? Kenapa? Gue mau gade motor. Lu mau kagak? Berapa duitnya bang? Enggak deh. Juta. Juta. Motornya mana? Nah, itu tuh. Ninja. Buset deh. Motor sawang mulu. Enggak deh sejuta. Yang bener aja kali. Mahal gue sendal gua tuh. Emang lu maunya berapa? Itu kira-kira sejuta. Gocap. Ya udah sini. Gocap mau. Iya. Lalu gocap mau gue telepon dulu teman gue ya. Temen gue kemarin katanya anu nyariin gadian yang motor jelek. Lalu ngatain motor gue jelek? Lah emang kenyataan motornya jelek. Iya sih. Lah anu ntar mayan, ntar gua gede sama temen gua 200.000. Buset. Licik ya lu. Lah, mengapa biar kayak orang-orang jahat dikit gua emang apa? Waduh, diangkatnya lama menit. Halo, Bit. Bit. Mari dah. Ini ada anu motor nih. Jadian. Mau lu 200.000. Ya sini dekat Puncokat. Ya, ya, ya. Buruan, buruan. Ya, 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 ya. Udah, udah gue telepon tuh. Ntar gua kemari. Lama nggak? Kagak, ntar gua jalan kemari empat-empatan kaki. Enggak, ini gue lagi butuh banget ini. Iya. Udah anu banget. Tungguin ya, tungguin. Ntar gua datang. Assalamualaikum. Jalan. Oh. Mana motor? Mana? Nah, itu yang diinjak lu. Buset. Ini Iya, mau kagak lu? buluk banget. Lah, lu cakep ini lu. Lu Gimana gimana ya? Nih, lihat nih. Nih, lu pengen tahu kelebihan mana? Tuh, tuh, bunyi. Asik ya? Udah, gini bocah, sendalnya bunyi. Udah tentu. Udah. Gini bocah sendalnya bunyi. Resep ini empret-empret. Ini langka ini tuh. Berapa duit? 200. Buset. Mau kagak? 200. Lah. Coba tes drive dulu sama gua. Langka ini tuh. Bunyi. Nyoba Iya, dulu sama iya, gua. Lu sama muter. Gua ya. Ya, lu beli jet, jet tiga urus deh. Ya, resepnya gopek dari mana gitu. Coba, Pak. Mat, coba dulu, Mat. Bentar dulu. Tes drive. Tak enak gini kan, Mat? Ya, kata beli apa? Berapa duit? 200. Ini langsung bayar. Enggak, gua nyalok tadi gua. Ya, kasih ya. Ini peda kali mana ini? Mana? Ini peda. Tahu rumah gua ini. Taruh peda. Tadi gua taruh dari mana? Iya. Iya. Gua bawa ini. Iya. Sip. Lah enak pernah motor. Ya, bunyi, nyit, nyit. Nah, Bebe aja nih rusak motor gua. iya. Tadi balikin lagi. Makasih ya. Iya. Jadi gua pulang dulu ya. Iya. Niko. Salam. Motor baru gitu. Orang ah. Nyok, ah. Nyok kemana sih? Ngepek layangan. Nyok, Eh, dah beli aja paling 2.000. Pastikan ngepek. Ntar dulu dah. Gua mandi dulu. Ya elah, timbang ngepek layangan segala bet mandi dulu. Gua mau kan biar lu manjat, gua mah di pohon. Kalau mandi dulu mah gerah lagi lu. Lah bujuk jadi sangkral banget sama gua. Lu tinggi gitu ge, jadi anu haya. Udah nyok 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 ah. Nyok. Nyok. Motor baru datang besokan. Anu tadi. Kemana ya? No, no, Mana? no. Mana? Tuh, tuh layangan tuh. Lah iya. Tinggi. Mulut. Udah sono Gi, nyari tangga. Lalu aja sono. Lah udah gue jagain. Lah emang apa sih layangan dijagain? Lah biar kagak diambil bocah. Lah segala banget. Udah sono ambil Gi. Ogah. Sono. Samber Gue gelam. jagain udah tuh. Tuh, betana kelihatan tuh deket banget tuh. Udah sono nyari Gi. Di mana nyarinya? Polsek. Sono. Lah yang serius apa? Lah di mana ke yang ada? Udah nyari aja sono. No naik motor gue no. Mana kuncinya? No nyantel no sono no. Sono Gi. Asik. Gue tungguin. Nah, akhirnya ada juga. Orangnya kemana ya? Gue panggilin aja dah. Tino, Tino, pinjam tangga. Ambil leton. Boleh ternyata. Ribet banget ya. Tinggal aja gua dulu om bentar ah. Lah motor gue nya mana? Tinggalin. Lah ntar hilang ah. Lah bagian apa motor jelek gitu? Loh, jelek-jelek tuh motor gadean orang. Udah Ambil, deh. ambil, ambil. Nih, ambil. Layangan. Lalu gua mulu lu karang. Ya udah gua ngambil dah, lu ngambil motor gua sono. Ya udah gua ambil motor dulu. Iya sono. Ntar hilang motor masih cakep gitu. Gedean. Masih jauh lagi. Ada motor. Tuh ya. Oke ada, mumpung si nyantang ya, bangsi. Lah, motor. Mana motor? Lah, gimana ceritanya nih motor bro? Lah, Ben, Ben, Weh, motor hilang, motor hilang.